vamos de fiesta hasta que amanezca. La noche está buena, parece candela. En Latinoamérica esto se hizo pa' bailar. En Instagram, a mí me gusta cómo baila así, un movimiento que no tiene cualquiera. Toda mi gente está pidiendo repeat. Es que este ritmo se baila donde sea. Las manos arriba, que el ritmo se avecina. No olviden hacer esta receta, etiquétenme si lo hacen. No olviden suscribirse a mi canal de YouTube y síganme aquí en TikTok para más contenido.